Tuni-in ah hih zehtan hun, Topa Jesu i gimthuakna, sun 40 le zan 40 sung a gimthuaknate a bei kuan hi ta in ah, a nipi lina sungah zong tuni ni nga ni hi in ah, Paska pawi a tung dekdek hi ta hi. Ahi zongin ah mi tampi takin ah Paska pawi ci-in ah Topa Jesu i thawhkikna pawi i bawl ding i lawp mahmah a, Topa Jesu nung zong zui nuam in ah, Topa Jesu tawh phattuamna i ngahnate, Pasian i muannate khang in ah, ahi zongin ah Topa Jesu in gimthuaknate i za nuam kei hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin zong Pasian thu umte gimna a thuak lo dingin ah zong i ngaihsun kha hi. Ahi zongin ah en taktak lehang, Topa Jesu in ah a thawhkik nadingin ah a sih phot kul a, a sih nadingin ah gimna, bawlsiatna tampi a thuakna thu tuni i sim Lai Siangthote sungah teltakin i thei thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nungzui taktakte, mi siangthote zongin ah tuate khempeuh in ah zong gimna haksatnate thuak in ah, tua thuak khit ciangin ah amaute in zong Topa Jesu tawh thuak khawm ahih manin haksatnate haksatna in mu nawn lo in ah thuak siam in ah, Pasian a upna khang in ah tua panin ah mi siangtho a suak hi cih thu zong a masa pen in ang theisak nuam ing. Tuni a i sim Lai Siangtho masa pen Pilna Lai Siangtho hi in ah, Pilna Lai Siangtho i cih pen Lai Siangtho lui sungah nam sagih ci ni, bu sagih, tuate pen pawl dangte in ah a neih lohte, a zat lohte hi in ah, hih Pilna Lai Siangtho sung pan a kisim Lai Siangtho ahih manin ah, tuni Lai Siangtho masa pen Catholic thuzuite le pawl dang sung panin ah Catholic Lai Siangtho a zangte bek ci ni. Hih a kithoh kik ei Zolai a kithoh tawm hih pawl dangte bawl Lai Siangtho sungah pen om lo hi. Tua ahih manin ah hih Catholic Lai Siangtho sung bekah om hi cih zong phawksak nuam ing. Tua sungah bang thu kithei hiam cih leh, Lai Siangtho le Topa Jesu pian ma a thu hi in ah, Topa Jesu hong pai ciangin ah bangci bang pai ding hiam cih leh, midikpa hong pai ding hi. Hih pa nasepna in ah a dangte tawh kibang lo ding, i mawhnate hong pulak ding, mite mawhnate man hi, man lo hi, Pasian deihna hih bang hi ci-in hong gen ding hi ci-in ah tua sungah a kigenkhol hi. Tua genkholhna tungtawnin ah i et ciangin ah hih Lai Siangtho Thak sungah tuni a sim John a lian 7na pan en lehang, Topa Jesu i nuntak ziate i thei takpi hi. Topa Jesu in ah hong pai in ah Pasian thu hong tangko tak ciangin ah tua lai-a Judah uliante zongin ah Lai Siangtho siamte i deihna tawh hong kibang nawn lo hi. Amah in ah mite pen a mawhte mawh hi, khial hi. Hih bang hileh Pasian in deih hi, deih lo hi ci hangsan takin ah hong genkhia ahih manin ah amah pen mite in ah mudah in ah thah sawm ta hi. Tua ahih manin tuni sim Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen Galilee gam sungah vak ciangin ah Judah mite in ah zong that nuam in ah a zonpa hi lo ahi hiam ci-in ah thei hi. Te amaute in ah bangci masa hiam cih leh, hih mipa i thei hi ci, koi pan hong pai hiam ci i thei hi ci. Bang hang hiam cih leh, amah pen Tonu Maria sung pan suakkhia in ah a kempa Joseph tawh Tonu Maria tawh amau omkhawm ahih manin ah, amaute lak ah om ahih manin amaute in ah koi pan a hong pai hi hiam ci i thei hi ci. Tua bangin amah in Pasian thu a tangkona hih amaute i biakpiakna pawi mai-ah tua tungah Pasian thu tangko in ah mawhna le mawhna a bawlte in ah sih nading ahi zongin a kiniamkhiat mi, thuman a gamta mite nuntakna ngah nading thu teng tangko ta hi. Tua bang tangko ciangin ah thuman a gamta lo Judah mite khempeuh in ah amah en thei nawn lo hi. Ahi zongin amah thuman ahih manin mi tampi takin amah thugen deih ahih manin ah tua lai-a thuman lo a gamtate in ah amah pen langpan in ah galbawl in ah thah dingin ah hong ngaihsun ta uh hi. Tua ahih manin Topa Jesu in hih lai-ah thu a gen ciangin ah bangci gen hiam cih leh, note in kei nong thei uh hi, koi pan hong pai hi cih zong nong thei uh hi ci hi. Amaute in ah Topa Jesu koi pan pai hiam cih thei. Ahi a bangci lai hiam cih, ahi zongin keima ut thu a hong pai ka hi kei hi, kei hong sawlpa in thuman thutak tawh kidim hi ci mawk hi. Tua khit teh note in tua pa na thei kei uh hi. Tu-in ah amaute in Pasian thu a theih lohna thu, Pasian i thuman thutak theih lohna thu Topa Jesu in pholak ta in, keimah in amah ka thei hi, bang hang hiam cih leh ama kiang panin keimah kong pai a, amah in kei hong sawl hi, ci-in ah dawng hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah hih mipite in ah Topa Jesu a theihna pen Tonu Maria i tapa, a pa Joseph ci-in ah amaute tua bekin thei hi. Ahi zongin amaute theih loh khat in bang hiam cih leh koi pan hong pai, kua i sawl hiam? Topa Jesu in ah Pasian i a sawl ahih manin aman kei hong sawlpa ka thei hi ci hi. Mipite i thei a kisak Topa Jesu pen amaute in ah a thei nai lo na hi. Bang hang? Hih pa kua koi pan pai cih taktak thei lo, Pasian tapa ahih lam thei lo. Tua in ah tuni in ah eite in hih Lai Siangtho i zak ciangin ah bang tenkhansa ci ni, bang ngaihsun ding, bang phawk ding, eite i thei i kisak tampite pen a man lo ahihna thu i theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih mite a theih loh lam, a mit a kihon ding lam deih ahih manin ah khia lo teh ci-in ah hangsan takin hilh ngam hi. Tuni eite in zong thu khat peuh Pasian thu ah zong thei i kisak ciangin ah, thei i kisakna mun ah a thei lo i hih khinkhianna zong tampi tuni Lai Siangtho in theisak hi. A diakdiakin ah en pak leng Lai Siangtho masa pilna Lai Siangtho, hih Lai Siangtho nangawn pen Lai Siangtho bu sungah a om lam, Pasian kammal ahih lam a thei lo zong mi tampi tak om hi. Lai Siangtho a pat pan a tawp dong sim ing a cite nangawn in ah Lai Siangtho hihte a om lam a thei lo zong tampi om ding cih bang in ah, leitungah i kingaihsut ciang thei i kisak leh a thei lo i hih lam zong i kiphawk ding. Tua khit ciang hih mipa in ah i mawhna teng pholak hi a cih mah bang in ah Topa Jesu in ah Pasian kiang pan pai manin a pha gamtat ding bek deih manin ah thuman lote khempeuh deih lo langpang. Tua ahih manin tuate khempeuh in ah thuman pen langpang ahih manin ah a thah sawm ahi hi. Tua ahih manin bang hangin ah mite lau hiam, bang hangin ah hihte in ah Topa Jesu that nuam hiam cih i et ciangin ah amah in thuman, thuman thutak gen, Pasian tapa ahih manin ah that nuam hi. Tuni in ah thuman thutak ahihte hih bang hangin amau that nuam hiam cih leh, hih pa thuman ahih manin ah a man lo teng kilang ding cih a lau man hi. Mawhna a bawlte teng, amaute mawhna hong kilang ding cih a lau man hi. Tua ahih manin ah that nuam hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni i ngaihsut dingin ah Pasian deihna i zuihna ah, thuman thutak a i gamtatna ah a man lo khempeuh in langpang ding, haksatna tampi thuak ding. Ahi zongin ah a tawpna ah tua bangah a man a om cinten Pasian thu a umte in ah thupha a ngahna, tawntung nuntakna a ngahna hong phawksak hi. Salan sungah zong lungsim tamzan mite kiangah Topa om hi ci hi. Lungsim tamzan cih ciang leitung ngaihsutna tawh hi thei nawn lo. Amah le amah in ah kei hi zo nawn keng ci-in ah lungkham in dah om ci-in ah Pasian i upna hong khang semsem hi. Tua manin tu laitakin zong en le hang, coronavirus tawh i launa hangin ah Pasian i upna zong tampi hong khang dingin lamen ing. Thuzui mite biakinn ah kikhawm thei lo, pai thei lo in ah i omna panin ah zong, aw, ci-in ah a kikhop theihna Pasian a upna, nidang lai-in ah Judah mite a lau manin ah nungzuipite in ah inn sungah kikalhkhum in ah, kei tikum cin leinuai a omna ahi zong, inn sungah thungetna ahi zong ah tua hun pen hong tung hi cih i phawk ding a, i upnate i khansak ding a kisapna thu zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah hih natna leuleu ciangin ah bang ci ding, a ngah khempeuh si lo hi ci-in ah pawlkhatte in lau ngaihsut lo leuleu hi. Tua bang hi lo in ah i lau ngaihsut ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh lungno khat, natna khat ngah i cih ciangin ah i ngah nak leh a kidam lo hi leuleu ahih manin ah natna nei lo a i nuntak leh natna nei a i nuntak pen kibang lo ding hi. Tua ahih manin ah thuzui nu le pa u le naute in zong natna i neih loh nangin ah a hi thei pen in ah i kidalkhol ding a thupitna hi. Mi kisi lo hi cih tawh lungmuang in ah om mawkmawk leng zong, i sih loh hangin ah natna nei a nuntak zong pen nop vangvang khol lo ding, natna nei lo a nuntak mah nop zaw ding hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah i hun i vai khempeuh i kidop theih zah in ah Pasian deihna i zuih khit ciangin ah hanciam ding, Pasian kiang ki-ap ding. Pasian in ah na khempeuh hih thei hi. Tua ahih manin ah ei lam panin ah itna tawh, midangte itna, Pasian itna tawh, Pasian thukhamte zui in ah, thuman thutak in ah deih in ah, hih ka theih lohte Pasian in theisak hi cih phawk in, Pasian thu i zuihnate ah Topa Jesu tawh ngimthuak khawm in ah hanciam le hang, i tel loh tampi Pasian in telsak ding hi. Tuni in ah hih Judah mite in ah Topa Jesu thei a cih pen amaute in ah Tonu Maria tapa bek in ah na thei in ah, Pasian tapa in ah na thei nai lo hi. Tua man tuni eite khat ciat in ah Pasian tapa taktak hi cih thei ding. Tu in ah Missa biakpiakna i bawl ciangin zong Siangtho Pumpi Topa Jesu in ah a nunung nek khawm pua i bawl mah bangin ah, hih in ka pumpi hi ci hi. Hih bangin na bawl un ci-in vaikhak hi. Tua ahih manin siampite in zong tu in ah Topa Jesu cih mah bang hih in ka pumpi hi hong ci ding hi. Ka pumpi hi a cih khit nak leh a hi pah hi. Pawlkhatte in Topa Jesu ka um hi ci napi in ah hih in ka pumpi hi ci-in ah a um lo zong om hi. Tua pen man lo hi. Tua ahih manin eite in ah Topa Jesu cih mah bang ah ka pumpi hi a cih leh ka pumpi cih um pah ding. Tu in ah Siangtho Pumpi Topa Jesu a vaikhak bang hih bang na bawl un a cih bang ama vaikhak bang in ah siampite in ah hong bawl ding a, tua bawl ciang ah Siangtho Pumpi ei tawh omkhawm ding hi. Tua ahih manin ah ei thuzuite in zong Siangtho Pumpi i lungsim tawh sang ding, a taksa sang zote in zong biakinn ah pai zote ci ni, tuate in zong pai ding in ah eite i upna tantan tawh kizuina na sem in ah Topa Jesu kiangah i itna i lah theih nangin le i omna munmun panin zong Pasian i deihna in bang hiam, thuman thutak deih hi. Tua ahih manin thuman thutak a deihna hangin bawlsiatna thuak in ah thahna zong thuak ding hi. Ahi zongin a tawpna hong thokik ding a, tawntung nuntakna ngah ding hi cih thute phawk in ah eite in zong i upnate sungah Topa Jesu deihna banga i upnate gamtatna tawh i lah zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang kisam thupate hih Missa biakpiakna sungah ngen khawm ni.